Aho hari ku mutumba Bafu, zone Gisenyi, komine Tangara, mu ntara ya Butanyerera, aho abagumyabanga b'umugambwe CNDD-FDD bariko baratera imivyaro y'icamwa c'ivoka, abandi nabo bariko barazibangurira. Abo twasanze mu mirima bari muri ico gikorwa barashikirije akari ku mutima. Abo bakavuga ko ayo mavoka afise akamaro, bakavuga n'icyatumye bayatera. Nataratera ivoka yaracerewe, kuko jewe mperereye nkitangura kuyakoreramwo, uyu nyakubahwa Manweri avuye aha niwe yanyigije kuyabangurira. Araheza rero arambwira ati: "Burya rero wewe saba yuko utera amavoka kandi menshi." Cabanza atera ayashika 40, aca arambwira ati: "Burya rero nabirya biti vyawe bikuze, genda ubiteme, ndakwengere tubigenza." Ca ndayibangurira kugeza uno munsi. N'ubu nyene tuvugana, usavye imifuko 15 y'amavoka noyaronka. Ibiti vy'amavoka urafise kugenda mu kumpera y'itongo, naho ibiti vyoba birimwo wateye bitandukanye. Iyo wateyemwo ivoka rero ntikibuza ko rikura, uratema ibiti naryo rikagumamwo. Rero ikijanye n'ayo mavoka nyine umva batubwira gutera, jewe n'ubu nyene mpagaze aha nokubwire ko umuntu ataratera ivoka yahomvye, yarahombye kabisa. Je ndavye imyaka maze, nkaca ndavye iyo nsigaje, niyo nsigaje nkayo nzi. Mugabo je mfise imyaka 31, ndiko ndabiraba, ndiko ndirondera nka pension. Aha murabona amavoka ukuntu ameze, imbere y'imyaka 3 canke 4 nzoba mbonana n'umuzungu. Ni ukuvuga rero ico niteze umwimbu utunga umuryango. Abanyetangara baratanga impanuro ku bo birengagiza icyo gikorwa cy'iteka biteze ko umusaruro udasanzwe, ndetse bakavuga n'icyo biteze inyuma y'imyaka 3 bateye icyo camwa c'ivoka. Voka uba wateye umuvyaro ukaribangurira, mu myaka 3 riba ritanguye kwama. Muri iyo myaka rero 3 niteze ko nzoba mfise n'uwundi muntu akomeye cyane cyane mu kwiteza imbere. Hari ibyo mbona, hari ibyo niteze mu myaka 3 canke 4 canke 5 nzoba maze gushikako, nko kubaka nk'inzu nshaka kuko amafaranga azoba yabonetse, canke kugura uburyo bwo kwiyunguruza n'ibindi. Je namuye icyo gihe twagurisha ku mifuko, tukagurisha 60,000 canke 70, kuvuga ndose imifuko 10 700,000. Je ndi umwe rero nafashe amahera nkayo kubera ivoka. Rero umuntu ataratera ivoka, je ndamuhimiriza ko guhera uno munsi yogenda agatera ivoka, kuko ivoka ni ingirakamaro. Icya mbere turarifungura, icya kabiri turarishora tukarikuramwo amafaranga, ikigira gatatu n'umwana haciye araritora agaca arifungura. Jewe urwaruka no bahamagarira rero muri kazoza nuko bwa mbere ho bokumva impanuro abaturongoye baduha, hanyuma bayumvise bakayikurikiza, ko benshi bavuga ngo nta matongo bafise. Itongo ntiriba rito, naho iryo bari tongo naho bari arimwe canke zibiri, ufuma ushaka amavoka 2 canke 3, kandi ragira akamaro. Nakarorero ndafise ivoka na riri aho hiyo ku Mukoni, ku mutumba wa ku Mukoni giwanje, ejo bundi nigurishije iraki 3, nigurishije 300. Urumva ndarungutse nkawe. Urabona mu minsi iza iyo baba banyumva, kandi ndazi ko bariko baranyumva, boje kuraba akarorero. Aha bamwe baje kuraba akarorero, hariho nabo kuri kaminuza y'Ingozi bamwe baje gufatira ivyigwa ngaha, barabikunda cyane. Nifuza ko nabo bobikora bataravye ngo bafise amatongo mato. Ivoka rifise akamaro kenshi, ivoka rifise akamaro kenshi, no bavuga no bahamagara ko bobikora. Nayo Nsanzubumwe Ephraim, umunyamabanga w'umugambi CNDD FDD muri komine ya Tangara, akaba yasabye abagumyabanga, abakenyerarugamba, imbonerakure eka n'ibiti by'inkona kwisuzuma barabe aho bagejeje mu gutera ibiti by'icamwa c'ivoka. Akaba ndetse yaravutse na bimwe mu bitigiri bimaze guterwa mu mazone atandukanye eka n'ibisigaye. Ku mabarabara duteza kuhatera amavoka kugira ya mbonoka zoza y'2040 igihugu cifashe, 2060 igihugu giteye imbere tuyishikeko. Urumva ko rero kugira tuyishikeko nta muntu n'umwe yigira sindabibazwa, uwo ari we wese ategerezwa gukora. Ibitigiri zone Musenyi vy'amavoka mugezeko ni ibitigiri 120,433. Ayo niyo mavoka mumaze gutera. Dufashe amavoka yatewe n'abenegihugu muri rusange n'abagumyabanga. Tugaca duteranya ko na ya mavoka ari mu bitara, muriko murakorera mu bitara, twateranije ay'imbonerakure, ay'abakenyera bari hamwe, ay'umugambwe muri rusangi, na ya mavoka muriko muratera. Murazi yuko abakenyera rugamba twabasavye yuko n'imiburiburi uwa nyuma ataja munsi y'ibiti 5, ibiswi vy'inkona uwa nyuma ataja munsi y'ibiti 2. Murumva ko duteranije atarugwa na rumwe. Ni ukuvuga tubafashe umukenyera rugamba n'ibisi vy'inkona, nta rugo rushobora kuja munsi y'ibiti 10, 15. Ayo mavoka rero yose muriko muratera, tuyateranije muri zone Musenyi, tumaze gutora 120,433. Ndabasaba mubanze mwikomera amashyi menshi cyane. Aha nyene duciye tuvuga mu yandi mazone, nka zone Remera imaze gutera ibiti by'amavoka 112,221. Zone Ngoma, ibi ndabivuze kugira mwumve abandi naho bageze, muca mwiha amanota ati twe tugeze kuri iyi ntambwe. Zone Ngoma bageze ku biti 110, 110,820. Kananira bageze ku 107,263. Gasazegwa bageze ku biti 130, 137 n'ibiti 13. Gato 136,426. Zone Tangara igeze ku biti 115,327. Gashikanwa 123,439. Nyagatovu 153,799. Zone Kabuye igeze ku 163 n'ibiti 21. Mubanga igeze ku 125,789. Murumva rero ko zone Ruhororo igeze ku 114,735. Aho baba bateranije ibiti by'amavoka byose abagumya banga, kubera twarabwiye abarongoye n'amashingiro, muzoyibona n'ubu bagira basubiremo. Ibi ni ivy'imfata kibanza, bagira basubiremo mu guharura. Baraza ku rugo bagaharura ati wewe wateye ibi, wateye ibi, bagenda baravyandika. Ni ibitigiri rero tuba turiko turabamenyesha. Rero murumva ko mu bitigiri zone Kabuye n'iyicibi ya mbere igeze ku 163. Mugabo urumva ko namwebwe mutari kure gose, kuko muri ku 120,000. Uwaramutswa umugambwe CNDD-FDD muri komine ya Tangara akaba nawe nyene yaravunye akagohe abirigagiza ico gikorwa, ati twamiza ko impanuro kugira nabo ntibazosigara inyuma mu iterambere. Twifuza kubasigurira, cyo gituma two turategura amanama, twifuza kubasigurira kugira tubereke iyo turiko turaja. Rero si bya bindi vyo kuvuga ngo umuntu uri kuramubwira ngo nzokora, aha biratworohera gose kuko turiko turasigura ibintu babona. Si ibintu rero dusigura baca batubaza ibibazo ku buryo ivyo bibazo bishobora kutunanira kwishura. Mwabibonye ko umuntu uri kuramusigurira umutwara mu ndimiro, abo bidashobotse naho ko tubibasigurira turi mu ndimiro, tuca tubatwara aho bariko baragurira amavoka, tukanza kumwereka naka arose miliyoni 5, yundi arose 10. Nibiti bingahe vyonyene? Kuko mwumvise yuko benshi ibiti bafise vyinshi, amahera ataja munsi igiti kimwe kwamura gusa na mahera 500,000, abibaye 2 ni miliyoni. Nuko nyene tumusigurira, bibaye 3 1,500,000, tugenda turaduza. Kandi si ibintu rero vyo kuvuga ngo tubivuga ku majambo, murumva ko tumwerekera abantu bose bateye amavoka ubu ayama bariko baramura, nibo baca baza kudufasha kugira basigurire ugwaruka boba bagifise amakenga. Igikorwa cy'uwo munsi akaba gisozereye ku mutumba Mutobo, zone Kabuye yo muri iyo komine nyene ya Tangara, ahari umurima munini w'icamwa c'ivoka.